Маршалла ду шуьга. Зеделларг кхетар ву лаьмнашкахь муьлхха а шермур шабашх боьду бакъдолуш. Карарчу хенахь хьоьжуш бӀаьргана юьззина кхачо луш дуьхьал хӀуьтту некъаца декъаделла кӀай Ӏалам. Иштта лакхахь хьала мел вола а газ ца юьсу лаьмнийн аренаш цӀийяла Ӏохку шира ярташ а. Ярташ тешаш ю, кхузахь лаьллачу вайн дайн Ӏер-бахаран ларш йовзуьйтуш. Уьш вайн махкахь яьржина Ӏохкуш дуккха а ю. Ткъа тахана оха шуна йовзийта билгалъяьккхина юрт Итон-Кхаьлла кӀошт чу йогӀуш йолу ЧӀаьнта ю. Кхузахь хьаладахкар нисделла хьалхаваьлла юртвекал Казаев Султан а волуш. Цхьацца хилларш, лаьлларш дийцарца некъ бацбелла тхан. Султанца юьртахь йоьгӀна йолу хӀусаме дисса тхо. Кху юьртахь кхиъна а, бераллехь ког лойзина ву иза. Вай хӀинца ЧӀаьнта бохучу махкахь ду-кх вай. ХӀара ЧӀаьнтий мохк ала кхунах. ТӀаккха ЧӀаьнти ала, ЧӀаьнти тайпа ала, тукхум ала. ЧӀаьнти баьхна а, Ӏийна а меттиг ю хӀара. ХӀара вай дӀахьаьжча, вайна хьагуш дерг вай ЧӀаьнти маьждиг ду. ХӀара 300-400 шо хан йолуш маьждиг ду хӀара тхуна дагахь, тхоьга дийцарехь. Хьалха кхуза дан а дина, вай Сибрех арабовллалц кхуза окху чохь маьждиг а йолуш. Окху маьждиг чу догӀуна, шайн гуллуш, вовшах кхеташ, шайн рузба а деш. ТӀаккха шайн кхечу хӀуманна, цхьацца хӀуманна, кхелана а кхачахь вовшах кхета безаш хилла, окху маьждиг долчу кху ара, ара ала кхунах кхелах, дӀахьаьжча вайна гуш йолу аре ю-кх иза. Аре аьлча а меттигаш ю кхуьра, массеран ю кхуьра. ТӀаккха кхуза шайн догӀуна, Ӏер, ваха, дийцар, дов, тӀаккха вон а, дика а кхуза дӀадерза а деш, иштта Ӏер бу-кх хӀара ЧӀаьнти догӀуна. ТӀаккха и дӀо гӀала ю Данкхела ала окху меттигах. Виъ да чу Ӏена, йиъ гӀатта ала цунах, четыре этажа ала-кх оьрсийн маттахь догӀуна, йиъ гӀатта хилла гӀала ю иза. Шуна схьагуш йолу хӀара Данкхалой гӀалах лаьцна дийца дуккха а ду. Вайн нах цӀера дӀабохабалале адам даьхна кху чохь. Юртвекало хьахаво кху гӀали чохь вехаш хилла волу Каза. Юьртан имам хилла иза, шена тӀе дуккха а беркате хьеша лелаш. Хьешех цхьаъ хилла, Дала юьхь лоьрийла, махкатера Юсуп-Хьаьжа, Каза гергарло а долуш. Иштта кху ЧӀаьнта веача, оцу Юсуп-Хьаьжица тоба дира шаьш олар а олий хьахадо Султана, шен дагабогӀучу бӀешарехь хьалагӀоьттина хиллачу къаноша. Цунна тӀедоьгӀна, иштта хӀара санна кхин а дуккха а гӀаланаш хилла юьртахь го баьккхина, заман йохаллехь цхьацца бахьанашца хӀаллакьхилла уьш. Делахь а, бугӀий санна йолу хӀара гӀала юьртан жовхӀар хиларал совнах вайн мехкан хазна ю. Де дийне мел долу аталуш дӀайолуш ю хӀара. ТӀедеана долу 2026-гӀа шо ламанца йолу кӀошташ лерина хиларх терра, сатийсам бу кхийолу гӀаланаш санна хӀара битаме яларе. ХӀунда аьлча онда ницкъ оьшу ламанца гӀишло йотта а, юха хьалатая а. Юьртахула дохуш жима дӀанехьаво Цацаев Хьамид вай тхуна шен кертахь гӀуллакх деш волуш. Кхузахь кхиъна а, дукхахдолу дахар ЧӀаьнтахь дӀадахана ву иза. Сибрехара тхо 60-й годе цӀа даьхкина, май баттахь. Цигара тхо цӀа дохучу хенахь, со Казахстане, Талдыкурганский область бохуш яра иза, Гвоздейский район, село Тас-Озек, цига первый, второй, шина классе дешна а дешна. Иштта цӀа веана со, кхуза третий классе дӀавахана, оцу 60-й годе дуьйна кхуза Ӏаш ву-кх со, со а тхан болуш берш. ТӀемаш долчу хенахь, хьалха вайн 94-й, 5-й хьалхарчу шарахь, тхан семья дӀаяхара, Родина совхозе Ӏобахара йош. Со цӀа висара, юха 99-й годе дера вай шолгӀа доладелча. 99-й годе я семья Гуьржех яхара, со а царна тӀехь Гуьржех дӀавахара, окху Ахмедский район бохуш яра-кх иза, Панкисский ущелье. Цига Ӏийра тхо. Юха Ӏа цига даьккхира оха, бӀаьста тхо цӀа даьхкира. Условиш хӀунда шу хьадогӀу, шуна гина хир ю-кх и лаха хьаӀаьржаш йолу меттигаш. Ерриш охуш яра. Картолаш ера, хьаьжкӀаш ера, гӀабакх ера, кхоьш ера. Оцу лаьттах хьадоьккхича, оцу рицкъанах бахкаш бара-кх нах. Оцу хенахь хӀунда санна условиш яцара, кхуза бан белхаш а бацара. Бан болх ца хилча, ахча ма ца хилла. Иштта Ӏаш дара, хӀунда санна таронаш а яцара, бахамаш а, цӀенош а дацара. Делахь нах Сибрехара шаьш паргӀат а болу цӀа баьхкина баккхийна берш, шаьш хьоьгуш дерг иштта дика долуш санна, дан а дира цу хенахь, нах бертахь а бара хаза. ЧӀентахь адам дукха дацахь а, нах шайн гӀуллакхехь бу, лаха охьалелаш а, хьалалелаш а, диканехь а, вонехь а. Ткъа хьалха цхьана денна юкъана лахаьнца долу шен гӀуллакх листа а листина хьалаваккхиара дукха генара хӀума хетара. Кхуза дукхахберш балха бу, балха воцуш верг даьхни лелош ву, цхьаъ жа лелош хилла, важа бежнаш лелош хилла. Иштта а болх лелабан балха воцуш верг. Но кегий нах почти берриш а балха бу. Частный белхаш беш берриш а бу, паччахьан балха берриш а бу. Бан белхаш нислакх болх бан ловчохь. Оха сельсовете цхьана глава администрации района иза а вогӀий, юха цуьнан цхьаьна болуш болу белхий а богӀий, пятницехь обычно пӀераскан дийнахь гулам бан цара, юха хьайн йолуш йолу проблема елехь а, хьайн хатта дезаш хӀума делехь а, хатта цо шеца цхьаьна шен оцу администраци чуьра белхий хьалабахка бан. Иштта Ӏаш ду кхуза. Карара хан маьрша елахь а, яханчу хенаца рагӀца тӀеӀиттало хиламаш бахьана долуш, хийла шайн махках къаьста безна чӀентий. Делахь а, дахар чолхе хила дуй беана хиллехь а, юхане ваха схьалавеана ша вогӀург. Амма дукхахберш лахьанца дӀатарбелла. Сибрех вай дӀабохийначул тӀаьхьа юха цӀа баьхкича нах кхуза хьала ца бахкийтуш, тӀаккха хуторашка нах бахийтарг бац бохуш, иштта нах лехахь сецош, иштта и политика а йолуш цу хенахь хиллачу Ӏедало. Цунах хьала ца бохуш биссина кхуза нах. Делахь оха меттигца безам болуш, кхуза хьалабахка лууш, дукха нах бисна, уьш оцу хенахь хилла болу нах дӀа а бовлла. ТӀаккха хӀара меттигца безам а болуш, кхуза бахка а, баха а лууш, чекхбовлура оцу тахана. Делахь кхин къар ца луш, Ӏедало хӀун а бахе, къар ца луш хьалавеана цхьа кхо-виъ да. Иштта висара кхуза догӀан, царах ши да ву тӀаьхьа висина оха юьртахь Ӏаш. Оцу лекхахь Ӏаш Хьусайн бохуш ву, Мухьаммад бохуш ву, лекхахь тӀехь Ӏаш ву. Хаза шайн даьхни хӀума а лелош, дӀайуьйш, хьайоккхуш, хаза шайн хӀума а лелош, хаза Ӏаш ву. Дуккха а дика нах баьхна ЧӀентахь. Шаьш бехачу заманахь церан дахарехь хилларш, лелларш хезча, тӀеӀаткъам хуьлу. ХӀунда аьлча заманаш хийцалахь а, дайн буха дисина долчу масалшна а, церан хьикматна а цхьатерра хьашт ду вай. ХӀокху аренца, хӀокху метташкахь шайн догӀан, цхьацца догӀан праздникаш хилча догӀан, шайн ишколера нах вовш, дехьарца бераш, кхиберш вовшах кхеташ, шайн догӀан говраш хоркуш, шайн самукъа а доккхуш, хаза шайн синкъерамаш а беш, тӀаккха вон а, дика а кхуза дӀа а кхоьхьуш. Хаза Ӏена, хаза баьхна кхуза нах догӀан. Шийса бохуш вара, дика саг вара, цу агӀор вара иза, чӀогӀа дика саг вара иза Шийса догӀан. Махкана вовшаш саг вара. ТӀаккха Мутуш ягӀар, Мутуш бохуш чӀогӀа дика саг вара. Хампаш Нурадилов, вай тӀемало ву иза догӀан. Цо санна догӀан, тӀаккха немцо байина кхин саг ван а вац исторехь догӀан. Иза окху махкахь Ӏена ву, окху махкахь. Ӏела-гӀали чуьра дӀабахана бу шаьш ала оцу Хампаш ягӀар. Ӏела-гӀала йолуш йолу меттиг йолуш ю кхуза. Иштта дика нах Ӏена меттигаш йолуш, тӀаккха церан беркат тахана оха меттигах хьерчаш ду. Сибрехара вай цӀа даьхкича, баккхий нах шайн сарахь болх. Баккхий нах ца яц, нах шайн белхаш дӀабирзича, сарахь вовшахь чу баха боьлхура. ИрӀе боьлха а аьллара, баха боьлха а аьллара. Миччахь цхьанхьа чу дӀагул а лай, ворхӀ баш саг догӀан. Оцу паднар тӀе йоккха шуьйра паднарш хилар массеран чохь, чохь латайна пеш хилар. Оцу тӀехь шайн догӀан чара хӀусамнана, оцу чохь царна юург кечъеш иза а йолуш, оцу паднар тӀехь шайн даханарш, денарш а дуьйцуш, шайн къамелаш а деш, бераш тан цу нахе ла а дуьйгӀуш, цара дуьйцуш дерш хӀун дара? Къонахаша дина хӀуманаш, къонахаша лелийна хӀуманаш, тӀаккха хаза хӀуманаш, наггахь забаре гӀовгӀа бийла а буьйлуш дуй. ТӀаккха иштта хаза Ӏара и нах догӀан. И хӀума тахана гӀелделла, вагӀа вахара, чу бахара догӀан дуй. Цигахь кхуьуш бара вайн кегий нах, оцу юххе ладийгӀина болу кегий нах, оцу баккхийчу нехан къамелаш ладийгӀина болу кегий нах, цара бийцинчу нахах тера хила гӀерташ, цара уьш санна хила гӀерташ, гӀиллакх дерг тӀаккха, оьздангалла тӀаккха, хьекъал дерг тӀаккха, Ӏадатаца дерг оцу метташкара хьагулдеш, цигара и хьагулош, и институт яра вайн, воспитание, институт воспитания аьлла ду-кх вай, кегийрхой кхетош меттиг яра и чӀогӀа. Оцу кегий нах тахана санна чохь дехьа-сехьа чубовла меттиг яцара цу хенахь. Чу хьаша веча, дехьа чувала меттиг яра. Лаахь а ца лаахь а, нахана хьалха латта везаш вара. Дехьа чувала меттиг хилча, цу хенахь варг а вецара. Жима саг дон, хьалха латта везаш вара, хьайши дӀабаххалц, Ӏоховш вацара. Царна оьшург хи дезехь хи, яа хӀума езехь яа хӀума, чай далахь чай царна дӀа а луш, царна хьалха дӀа а йоккхуш, Ӏа а йоккхуш. Уьш чубогӀуш, цаьргара мачи а, палаш а, Ӏаса а хӀума хьа а оьцуш, арабовлуш, церан мачи а, палаш а хӀума дӀа а кховдош. Уьш генна оцу ваха везачуьнга шайн-шайн цӀа дӀа а кхетош, иштта лелаш бара цу хенахь хилла кегий нах. Суна дага хилла хӀуманаш ду уьш. Хьалха литтанчу хьолаца дуьстича, ламанца Ӏер-вахар дуккха паргӀатоне дирзина. Къанойн ойланехь а ца хилларг, хан адамийн кхиамашца карчарца тахана вайн зеделла карадо. Юьртан вахархо волу Муртазов Мовладис дуьйцу шаьш кхузахь муха даьхна. Кхузахь долу хьал, хилла хьал дийцича, тхо кегий долучу хенахь, таханчуьнца дуьстинчул тӀаьхьа чӀогӀа хьал дуккха а тоделла тӀаккха хьалха хилча, кегий болчарна хилчул а. ХӀунда аьлча Ӏуьйранна, со жима волчу, со Ӏуьйранна 2:30 хьалха а даьккхина, дечиге ваха везаш вара, дечиг тӀе хьуьнах, дечиг тӀе хьуьнах мел генара кхузара дӀа. Делкъана школе ваха цӀа кхача везаш вара и дечиг дахьаш, 2:30 доссо алахь цунах дечиг дахьаш. Делкъана школе ваха везаш вара. Нагахь санна со Ӏуьйранна школе вуьгуш вара, Ӏуьйранна школе ваха цӀа а вена, делкъал тӀаьхьа дечиге ваха везаш вара. Ӏан тӀаьхьа ду ас дуьйцург. Иштта хьал лелийна оха жима кегий болчарна. Цу хенахь тхан свет яцара, газ яцара, я хьаьта далийна хи а дацара, иштта родник я хьаоьцуш молуш хи дара. Иштта хала лелийна дара, делахь тхайга долуш долу хьал дика хьал ду бохуш, Ӏийна хьадаьхкина ду тхо, хӀунда аьлча важа долуш долу дика хьалаш тхайна ца довза дела, тхайгара хьал, тхан баккхийнаш муха хилла хьуна аьлча уьш Сибрех дӀа а бохийна, цигара цӀа баьхкинчу хенахь иштта шаьш лелош долу хӀума, шайн хӀума, шайна диссар бахьана долуш, шайна дитар бахьана долуш, дукха хьолехь Ӏедало дуьтуш ца хилла, делахь шаьш къахьегнарг шайна диссар бахьана долуш, дуккха а къахьоьгуш, къахьоьгуш, къахьега гӀерташ, шайна иштта хене болу, яа-мала йоккхуш, беркина бу уьш, болх, бети, паччахьан болх хила а ца хилла, воккхачунна тӀедогӀуш долу пенси, вайна ма хаара, кӀезиг пенси хилла цигахь луш дерг. Делахь оцу дахнех дӀа чекхбовла гӀерташ, цунах хене болуш Ӏийна бу нах бу-кх. Хала Ӏийна а бу, бакъдерг аьлча. Тахана дӀа ойла йинчул тӀаьхьа тхаьш цигахь цу хенахь лелийнарг массарна а, сан хенара болчарна хаьа иза, Деллахь ма хала зама яьккхина хилла оха яккха. Делахь тхо цу хенахь хала лелалехь, тхо оха муха лелла, тхо цу замано хӀун самогӀаре болуш болу нах цу замано Ӏамийна хилла-кх. ЦӀехь дӀа баха а, Ӏе а. ХӀунда аьлча сан нийсархой, соьца хьалакхийнарш уьш. Ахьа мичча а дӀабига хьуьнах ахьа уьш бахьа, лам чу боьлхахь, мичча лам тӀе дӀабоьлхахь, шайна Ӏе а, баха а хуур долуш нах бу. Амма тӀехуьйсуш болчеран халона а ду иза, хӀуманаш, халонаш ца гина царна. Ца гина делла делахь, Дала ша дӀа нисдерг ду ша долу хӀума. Далла хастам бо-кх вайна оккхул паргӀато и вайна йолуш, паргӀато хилла. Тхо хӀунда дукха хан яц, делахь 10-15 шо ду газ ялийна, свет 80-х годах ялийна кхузахь. Хи а далийна тхо, хӀунда ша долу хӀума тхан условиш, ша городской йолуш санна, лахь гӀалахь болуш ма берри условиш йолуш Ӏаш ду тхо хӀинца. Кегийчарна оха лелийна долу хало, оха хьегна болу хало, бала а ца гина. Царна цу хенахь оха лелийна хилла йолу вир а ца довза, говр а ца йовза, я виран тӀе туьллуш хилла долу кож, кож бохуш дерг, дерриг виран тӀе иштта дехьа, шен дечиг тӀе дуьллуш дехьа, шен груз тӀе юьллуш, дечиг груз бен дӀа а яцара тӀе юьллуш. Цу тӀе кожан бух йиллуш талла бер, кожан тӀехь тосуш муьлкъа бер, хьалха ца дахийта кож. Гуьмсехара ду цхьа доккха ши саг ду, ши сан гергара нах, цуьнан дай-наной ду, ши 90 шарал тӀехь даьлла ду ши. И шиъ далийнера ас кхо-диъ шо хьалха, со ваха а ван иштта бӀаьрг тухуьйту, цкъа кхузахь ламаз хилла дацара. Хьалдалича, да-м цунах чӀогӀа самукъадаьлла, воккха саг лелаш вара, и йоккха саг шен дагара хьа ца хаийта цо, кхуза хьалъена буьйса ца еккхий, де а даьккхина, шайна бӀаьрг тоьхна дӀадахана. ШолгӀачу шарахь Фирдовз ю цуьнан цӀе, шолгӀачу шарахь юха ваха сан Фирдовз, кху шарахь хьалъян еза бӀаьрг тоьхна, иштта ас Ӏо ялор ю аьлча, хьан Делан дуьхьа, Нажмуди, со ма йигалахь, элира, Нажмуди ала цара сох. Делан дуьхьа, Нажмуди, со ма йигалахь, и воккха стаг дӀавига. Со и дӀо лам буьхье беш бай, тӀулг сайна тӀе божар кхоьруш ю со, элира. ЧӀогӀа хала меттигаш ю кхуза, кхунах велла а Ӏийна, кхуза Ӏийна вац чӀогӀа хала меттигаш ю уьш. Ну, тахана кегийчу нахана хӀорш хала хеташ, тхо хан заманахь я тӀебогӀуш болу некъ боцуш, цхьа условиш йоцуш, тхо Ӏийна зама мел хала хилла ас. Делахь кхуза Ӏийна ца Ӏаш, массанхьа массо юьрташка, массанхьа хала Ӏийна, хала зама хилла ас, хала хилла. Шо мел дели тӀаьхьа атто хуьлуш, аьтто хуьлуш тхьа бохуш ду. Дай баьхначу латта тӀехь ваха луучунна Ӏеса хьалаван аьтто бу тахана. Кхузахь тийналла ю, цӀена хӀаваъ ду, даьхни лело, ялта кхио аренаш ю бӀаьрго ма-лоццу. Бецаш кхуза, ахь дӀа куьг мел тоьхна йолу буц Эркин-хан кхуза йоьдуш, массо тайпа цхьа тамашийна хазлай дӀахӀоттар меттиг. Кхуза йоцуш цхьа а тайпа буц яц. Масийтта тайпа чай ду кхузахь. ТӀаккха Ӏаждар бецан чай ду, тӀаккха зверобой ала, цхьа хӀун даьдинг, цхьа мила даьдинг, хьажо буц, мучар буц, ва дукха-дукха уьш ду хьуна и. Массо тайпа чайнаш ду кхузахь, тӀаккха хӀелан чай ду кхузахь, тӀаккха доьшна чай ду кхузахь. ХӀунца хьан дага а ца догӀу дона. Эца ахь дӀа ара а ваьлла, ахь чайник хи чу кхерка а дина, дӀа ара а ваьлла, эца буц хьаэккхина, ахь чу тесча чай ду-кх эца. ЦӀазамаш хилла кхузахь, ког дӀа мала беккхийча дона. Хьака бу, хьач бу, тӀаккха кхор бу, тӀаккха хьуьнах дӀавахча шорта муьргаш ю. ТӀаккха шорта акха кхоьруш хилла кхузахь, уьш дӀа дегӀан беача дона, дегӀан дарбане а болуш, дика бу и кхоьруш дона. ТӀаккха дӀайийна хӀума, дӀатаӀийна хӀума хуьлуш меттиг а яра. Бакъду и латта дона, цуьнан дола деш хилла хьалхалера тӀе, вай кходилла алара цунах, навоз вуй-кх оьрсийн маттахь аьлча. И дишна ца диллича, и латта дона галдала, и хаза тӀе кхош доркуш, тӀаккха цу тӀе шорта хьаьжкӀаш а хуьлуш, картолаш а хуьлуш, тӀаккха иштта дӀайийна хӀума беш, Ӏаж хилла, кхор хилла, домашний вай кхоьруш хилла кхуза, Ӏежаш хилла кхуза, кемсаш хилла кхуза. ТӀаккха кхин хӀун хилла кхуза, дӀадийна хорцум, жӀаннаг, тӀаккха хох, сармасакх, сармасакхаш ала вай цара, боьнаш алара цара, хьалха боьнаш ала. ТӀаккха иштта дӀайийна хӀума хуьлуш меттиг ю-кх хӀара. ХӀинца дона нах дона кегийберш кхуза хьалагӀерташ, хӀинца ас дина хӀара цӀа ду. Оха цӀа чу дона, хӀара ца Ӏан буйса аьлла, ца йоьду хӀара цӀа, кегийберш хьалагӀерташ кхуза дона. Ма хаза ду кхуза, вай кхуза метте цӀа дан деза, эца метте хьаван еза, эца эца лело деза, дӀо Ӏин чу хьаьра ян еза. Ва дӀо цхьа вариадинче цхьаъ ян еза, важа ян еза бохуш, иштта шайн планаш хӀиттош дуй. ТӀаккха кегийчу нехан иштта церан самукъадолуш меттиг а яра, Дала мукъ лахь уьш кхуза хьалагӀерташ бу, хьала а богӀу бу. Хьовсархой, таханлера некъ чаккхенга боьрзуьйту оха. Лелаш де аццохь бодане керча. Тхуна санна зеделлачо шуна тӀеӀаткъам бина аьлла хета тхуна. Яхана хан карарчу хенаца юьстича, дуккха а хӀума схьадаьлла вайна, ойла йойта. Иштта дог теш ду, кхузара Данкъалойн гӀала иштта кхиболу эсаллин хӀолламаш меттахӀиттабийр бу аьлла. Царах вай эс доьзна хиларх тера. Ӏадика йойла шун.